Þá þurfum við að vita, erum við núna ekki bara að fara að gera einhverja kúnstir að lesa ljóð eða eitthvað Sindri? Þá held ég að ljóðskáldið Þór, þú ætlar að lesa eitthvað fugla sem þú hefur þetta sami, þú lest þetta bara eins og Valgeir, syngur bara eigin lög. Já, eftir sjálfan sig. Ég er alltaf með sömu bókina, sko. Já, þú segðu okkur frá þessar bók og sýndu bókina, fólkinu sem situr heima. Það er allir eiga þessu bók. Sérst hún svona? Já, en það ekki, Sindri? Þú alltaf að spyrja Sindri. En þetta er svona bókin frá, sem er ort 2009 með 1 ljóð á dag í allt árið og gefur nú 2010. Já, sem þú samtir eftir hrunið. Já, svona á endurreisnar árinu 2009 sem var nú erfitt fyrir marga. Já, aldeilis. Ég er með, nú er ég að finna þetta. Ég er með ljóð hér fugla sem heitir Fuglar og það er greinlega ort 5. apríl, svo það er á okkar slóðum. Við erum alveg á rófinu, sko. Og það er svona, krummi eins og kolasót, krunkar yfir solli, vængja stýrið stert sem rót sterkur kaffibolli. Rjúpa hoppar hvít sem mjöll, með heit vor í stjeli, ropar djúft og dregur öll dám af vetrarjeli. Þröstur hefur þrastasöng, er þar af nóg að taka, hann syngur dægrin sólarlöng og seiðir til sín maka. Svo er hérna annað svona stutt ýmsa fugla og það heitir Fleiri fuglar. Já, ég býð eftir þér, ég er spennt. Svona er það. Tittlingur hátt upp í tré, tístir á hjartans list. Svo flögrar hann fljótt eins og sé flugið oft næstum því mist. Svanir í svellkaldri ró svífa til fjalla hátt, af tigneig og tryggðinni nóg, tveir saman lifa í sátt. Svartbakur svífur hér einn, svakaleg ógn og köld, í hreiðrunum hunsar einn hans herskáu ræningjavöld. Og þetta voru fuglar og fleiri fuglar og svo er hérna eitt ljóð í þessum flokki enn sem heitir Enn fleiri fuglar. Ég er nokkuð að lesa það. Já, vilt þú ekki lesa það? Það var þú að leiðbeina mér. Nei, Þú er á sáttur af því ég met þig svo mikið svo ég vil ekki skemma ljóðið. Nei, þú skemmir örlega ekki neitt, sko. Á ég að lesa það? Já, gerðu það bara. Viss? Ég skor á því að lesa þetta. Já. Þá ger ég það, af því að ég fæ svo góðan stuðning. Sem sagt, eftir Þór Stefánsson, okkar mann á Eyrarbakka, hrossagaukur hneggjar, hátt með sínu fiðri til að gera grín að gæginum hér niðri. Spóinn vellur spakur með spekingslegu nefi, bæn til Guðs að bita, börnum sínum gefi. Hver er það sem hleypur hratt gráan móa með brotin væng og bágstödd? Brögðótt krækja lóa. Þú sér það, Valgeir Guðjónsson, lóan sem þú syngur svo mikið hún getur verið klækjótt og það hún er með þetta með látbragðsleik og gerir alls konar hluti. Hún gerir kúnstir, já. Hún gerir kúnstir. Til að bæja frá hreiðrinu. En áður við tökum stutthlé, eigum við þá ekki að fá Valgeir til að syngja, Sindri? Ef að gera það, ætlar þú að færa því í fallega trésstólinn með páskarskrautun yfir höfuðið? Jú. Og heldur þú veitir eitthvað lag sem þú hefur valið til að syngja núna fyrir Þór og mig? Já. Og alla hina sem þetta eru að horfa? Já. Nú leiðist engum sem situr hér og horfir. Ó nei. Á Facebook. Hvar væru við án Facebookar í dag? Ég segi nú bara það. Já, það og YouTube og allt þetta.
útlenska, dæmi. Já, þetta sem sagt kvæði eftir Jóhannes sem heitir Músarbróðir og það sem sagt litli rindillinn og þetta hljómar svona. Ofur lítill músarbróðir á sér holu smáa, hann minnsti fuglinn undir himninum háa. Sunnan eftir tröðunum rindillinn fló, kisa hefur kló og æ, æ og ó. Felldu þig í lófa mínum, fuglinn minn góður. Felldu þig í lófa mínum, fuglinn minn góður. Ó, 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 að ég væri orðin mús og ætti þig fyrir bróður. Ó, að ég væri orðin mús og ætti þig fyrir bróður. Músabróður. Það verður að syngja þetta tvisvar að því fuglinn svo lítill. Ofur lítill músarbróðir á holu smáa, hann minnsti fuglinn undir himninum bláa. Sunnan eftir tröðunum rindillinn fló, kisa hefur kló, æ, æ og ó. Felldu þig í lófa mínum, fuglinn minn góður. Felldu þig í lófa mínum, fuglinn minn góður. Ó, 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 að ég væri orðin mús og ætti þig fyrir bróður. Að ég væri orðin mús og ætti þig fyrir bróður.